Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Мүнөө би, Шатаева Светлана Савельевна, танда Ольхоной нэгэ үльгэр хэлэхэ һанаатайб. Ольхон дээрэ бүргэд ехэ шубуун, нангин шубуун гэжэ тоотой юм. Тиигээд тэрэ шубуу айлахашье, алахашье аргагүй гэжэ мүнөө үхибүүдһээ, бага үхибүүдһээ ехэ болоторнь эхэ эсэгэниинь хэлэдэг, һургадаг. Тиигээд яахадаа тиимэ болоһон юм гээд хэлэхэдэ, урайнай, урайнай сагта ойхоной ехэ баабай хүбүүе тэрэ холо дайдада шара хэжэн бии болоо гэжэ, хүбүүе бүргэд болгоод, тэндэ ошоод хараад ерэлээ гэжэ ябуулһан юм гээд хэлсэдэг. Хүбүүниинь тэндэ эльгээгээд ошоод, хараад, мэдээд, тиигээд гэдэргээд сэхэржэ байхадаа үлдөө. Үлдэхэдөө тала дээрэ харахадань, нэгэ үхэһэн үнеэн хэбтээ. Тэрэ үхэһэн үнеэнээ буугаад, үхэһэн үнеэнэй мяха эдеэд, тиигээд гэдэргээ эхэ эсэгэдээ ерэхэдээ, гэдэргээ хүн боложо шадаагүй үлөө. Тиигээд тиимэ муухай мяха эдиһэн хойноо гэдэргээ хүн боложо шадаагүй үлөө. Тиигээд мүнөө ойхоной ехэ баабайгайн хүбүүн бүргэд шубуун гэжэ мэдээд байдаг гээшэ барандаа Ольхон дээрэ.